I whakanuia te waitohutanga o te whakaaetanga whakahirahira i waenganui i a Te Arawa me te Kaunihera ā-Rohe o Rotorua ki te marae Mananui rā, arā, ki Te Papa-i-ōuru i Ōhinemutu i te rā nei. I reira a Hinarangi Goodman. He whakature i te kōtuitanga ā-mahi ki waenga i a Te Arawa me te Kaunihera o ngā Roto o Rotorua, te kaupapa nui i whakahōnorehia ki mua i ngā hapū o Te Arawa me te hāpori nui tonu huri noa i te rohe. Koinei te timatanga noa iho o te haerenga, ā, kai mua i te aroaro he mahi nui, ā, kia whai ake i ngā hua, e, me kī ngā hua hei painga mō Te Arawa, otirā mō te hāpori whānui o Rotorua. Today, signing this agreement really does symbolically signify that we are a partnership. The council, Rotorua Lakes Council and Te Arawa, and that was an amazingly powerful message for me as the Mayor. 14 ngā mema i pōtihia, ka noho ki runga i te Poari Kaiwhakahaere o te Waka Hourua o Te Tatau o Te Arawa. The whole essence behind the way we work has to be unity amongst ourselves. So no loose lips, no running away, no sulking because you don't get your own way, working by consensus and getting ourselves right. He tino rā whakaireira tēnei, ā, i runga anō i te mea, no, creating history i tēnei rā. Mai rā anō he huarahi tēnei kua roa e whāia ana e Te Arawa, inā nō rātou nā whenua ā-rohe o te tāone nui tonu. I timatahia tēnei kaupapa i te wā o rātou mā, o ā tātou tūpuna. Koinā te take, te ia o te, o te Fenton's Agreement, ā, wā, wā mātou tūpuna i tiaki i ngā, ngā Pākehā i tae mai ki tēnei rohe. All of those who were unsure about the process, nervous and frightened, the sky hasn't fallen in and Rotorua is moving ahead together and uh, Te Arawa are now at the table and the door is open. He tauira kua tau i te rā nei, kāre e kore ka āta tirohia mai anō e ērā atu o ngā iwi me ngā kaunihera o te motu. Tērā pea kia kite a tōna wā e pēhea ana te haere, tērā pea ka whai huarahi mai anō ai. He tīmatanga hou ka tika kia whakanuia, mā te wā e kitea ai te pūāwaitanga a ōna mahi. Ko Hinerangi Goodman, mō Te Karere.